Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimbe sinilungiselele wona ngokuhlanje. I-African National Congress idibanisa iminyaka 112 yasekwayo ngomso. Unobhala jikelele walombutho uthethe nabalandeli kunye nabaxhasi balombutho kwiholo ledolophu iMjini eBhabhathini eMpumalanga. Unobhala jikelele we-ANC ethetha nabaxhasi bombutho uvumile ukuba lo mbutho ujamelene nenhlaninge yengxaki kodwa baza kuzilungisa ngaphakathi. I-ANC, it is fixed from inside. Yeah, we've got problems here. Sinamageza nabantu nje uthi umjongile nje uthi yo lo i-problem. Uthi libothusile kona inyathelo lwayisakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma lesibhengezo sokuba uza kuvotela umbutho wumbi kunyulo lukazwelonke kulonyaka. I-surprise lento kaMsholozi. And we have been tested here ukuthi are we equal to the task. And asizumenza i-manifesto yethu JZ. Umbalula uthi okungenani uZuma ngesiphakamise ngendlela ephucukileyo isikhalo sakhe ngakumbutho kungenjalo ngakumongameli wombutho. If Jacob Zuma as our former president have got a grievance with Ramaphosa, he should have raised that grievance with us. Asiqalele ukuthi balwa ngantoni. Uthi okuphambili kwi-ANC ayikokrwempana kothile koko kuqhubisana nemingeni ejamelene nelizwe efana nocimicimi wompane nohanjiso lwenkonzo. Abantu base-South Africa abafuna ukwazi ukuthi sixabane ngantoni noZuma, bafuna ukwazi ukuthi siyigqiba nini load shedding. And sizayigqiba i-load shedding. Ukanti qala ngomso umhla wokusekwa imibhiyozo ye-African National Congress kuquka umsitho osiko lwekhekhe kumongameli walombutho umnumzana Cyril Ramaphosa embombela logama umsitho omkhulu ungumhla we-13 ngalomgqibelo kwibala imbombela eMpumalanga. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndinkundimphiwe Gift Nongqotho. Kusenjalo usekela mongameli we-ANC uPaul Mashatile namanye amalungu ekomiti yesigqeba sajikelele babenxalenye yenkonzo embombelana njengoko belungiselela ingxelo yeJanuary 8th eza kunikezelwa ngumongameli Cyril Ramaphosa ngomhla we-13 kaJanuwari. OkaMashatile uthe liqela limaxhapheshu nokuzivuselela oku ngaphandle kwabachasi. Bethabatha ixesha lokunqula uThixo amalungu ekomiti yesigqeba sajikelele bathabathe ithuba lokuya enkonzweni. Iinkokheli ze-ANC zithi eli ayilophulo lithile leliqela kodwa bakwenza oku ngokuba i-ANC yasekelwa enkonzweni. Usekela mongameli uPaul Mashatile uthi kunabachasi ngaphakathi nangaphandle kweli qela lilawulayo kodwa kunjalo abazokuphumelela kwaphela. Our house is still standing, 112 years, because it's built on a strong foundation. And I said, like any family, you have family members who behave in a particular way, and I said others will want to break windows, others kick the doors, but there are those of us who are rebuilding, renewing, and this house will never fall. And I meant the ANC. Kusenjalo umphathiswa wezobulungisa nenkonzo zoluleko uRonald Lamula uthi iqela lezomthetho leli lililungele ityala lenkundla ngakuSirayeli eliza kuba ngolwesine ozayo. We regretted the Rwandan genocide because it happened during the elections in our country. So it is an important decision that South Africa has taken to The Hague to stop the genocide that is currently happening in Gaza. Kwakhona uLamula wongeze ngelokuba iGuptans zityholwa ngokucwangcisa ukubamba umbuso ngobhongwane yaye ozibiza njengomprofeti uShepherd Bushiri useza kujamelana nengalo engqingqwa yomthetho yeli ukwathe sekuqaliwe nenkqubo. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimbe sinilungiselele wona ngokuhlanje. I-African National Congress idibanisa iminyaka 112 yasekwayo ngomso. Unobhala jikelele walombutho uthethe nabalandeli kunye nabaxhasi balombutho kwiholo ledolophu iMjini eBhabhathini eMpumalanga. Unobhala jikelele we-ANC ethetha nabaxhasi bombutho
uvumile ukuba lo mbutho ujamelene nenhlaninge yengxaki kodwa baza kuzilungisa ngaphakathi. ANC, it is fixed from inside. Yeah, we've got problems here. Sinamageza nabantu nje uthi umjongile nje uthi yo no i-problem. Uthi libothusile kona inyathelo lwayisakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma lesibhengezo sokuba uza kuvotela umbutho wumbi kunyulo lukazwelonke kulonyaka. I-surprise lento kaMsholozi. And we have been tested here ukuthi are we equal to the task. And asizumenza i-manifesto yethu JZ. Umbalula uthi okungenani uZuma ngesiphakamise ngendlela ephucukileyo isikhalo sakhe ngakumbutho kungenjalo ngakumongameli wombutho. If Jacob Zuma as our former president have got a grievance with Ramaphosa, he should have raised that grievance with us. Asiqalele ukuthi balwa ngantoni. Uthi okuphambili kwi-ANC ayikokwempana kothile koko kuqhubisana nemingeni ejamelene nelizwe efana nocimicimi wompane nohanjiso lwenkonzo. Abantu base-South Africa abafuna ukwazi ukuthi sixabane ngantoni noZuma, bafuna ukwazi ukuthi siyigqiba nini i-load shedding. And sizayigqiba i-load shedding. Ukanti qala ngomso umhla ukusekwa imibhiyozo ye-African National Congress kuquka umsitho osiko lwekhekhe kumongameli walombutho umnumzana Cyril Ramaphosa embombela logama umsitho omkhulu ungumhla we-13 ngalomgqibelo kwibala imbombela eMpumalanga. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndinkundimphiwe Gift Nongqotho. Kusenjalo usekela mongameli we-ANC uPaul Mashatile namanye amalungu ekomiti yesigqeba sajikelele babenxalenye yenkonzo embombelana njengoko belungiselela ingxelo yeJanuary 8 esakunikezelwa ngumongameli Cyril Ramaphosa ngomhla we-13 kaJanuwari. OkaMashatile uthe liqela limaxhapheshu nokuzivuselela okungaphandle kwabachasi. Bethabatha ixesha lokunqula uthixo amalungu ekomiti yesigqeba sajikelele bathabathe ithuba lokuya enkonzweni. Iinkokheli ze-ANC zithi eli ayilophulo lithile leliqela kodwa bakwenza oku ngokuba i-ANC yasekelwa enkonzweni. Usekela mongameli uPaul Mashatile uthi kunabachasi ngaphakathi nangaphandle kweli qela lilawulayo kodwa kunjalo abazokuphumelela kwaphela. Our house is still standing. 112 years because it's built on a strong foundation. And I said, like any family, you have family members who behave in a particular way, and I said others will want to break windows, others kick the doors, but there are those of us who are rebuilding, renewing, and this house will never fall. And I meant the ANC. Kusenjalo umphathiswa wezobulungisa nenkonzo zoluleko uRonald Lamula uthi iqela lezomthetho leli lililungele ityala lenkundla ngakuSirayeli liza kuba ngolwesine ozayo. We regretted the Rwandan genocide because it happened during the elections in our country. So it is an important decision that South Africa has taken to The Hague to stop the genocide that is currently happening in Gaza. Kwakhona uLamula wongeze ngelokuba iGuptans zityholwa ngokucwangcisa ukubamba umbuso ngobhongwane yaye ozibiza njengomprofeti uShepherd Bushiri useza kujamelana nengalo engqingqwa yomthetho yeli. Ukwathe sekuqaliwe nenkqubo yokumbuyisa ekuqhwesheni ukuze ubulungisa budlale indima. Kulindeleke ukuba luqhubekeke luntengantenga uqoqosho lweli kulonyaka njengokuba eli lisajamelene nemicelimngeni kwaye lujonge kunyulo. Ezinye ingcali zithi uqoqosho lweli lunganyuka njengomyinge ongaphaya kwe-1% kwaye okukuthetha ukuba kuseza kuba nzima nokuvula amathuba engqesho nangeza nesisombululo zemo yentlalo noqoqosho. Lo ngunyaka apho abemi beli bajonge kunyulo kwaye ingcali zezoqoqosho zithi oku kuza kudala iintandabuzo kude kubekho urhulumente omtsha. Ezi ntandabuzo ziza kubangela ukungazinzi kubatyali-mali kweli, nto leyo eza kongeza kwimicelimngeni ebangelwa ngucimicimi wombane nezinye ingxaki. Unjingalwazi wase-Wits Business School uYani Rousseau uthi oku kuza kubangela ukuqhwalela kuqoqosho kulo nyaka. In the period up to the
elections, there will be a lot of uncertainty, and thereafter a new government will have to be formed. So unfortunately, 2024 will again be a year of low investment in South Africa. As a result of that, economic growth will not accelerate very rapidly, and therefore poverty and unemployment will remain a major problem. Oku kungangunobangela wokwehla kwamandla emali nokungakhokelela ekubeni ibhanka enguvimba yehlise ixabiso lemali nzala kwisiqingatha sesibini kulo nyaka. We see economic growth at 1.6% for South Africa, and then we are seeing inflation to drop in the second quarter of 2024. Iingcali zezoqoqosho zikwathi ngelixa kubonakala imininzi imicelimngeni eqhelelisa uqoqosho, izinto zingajika emva konyulo. Umasipala wasemasilonyane Freystata uvule ityala lokonakaliswa kwezakhiwo emva kokuba abenzi bonakalise indawo yokucoca amanzi eTennyson. Umonakalo oqikelelwa kwizigidi ezi-5 zeerandi ushiya abahlali bengenawo amanzi iintsuku eziliqela. Ukususela kwinyanga ephelileyo ngomhla we-14 oko iimpompo zamanzi zome nko, abahlali baxhomekeke kwizigadla ezithwala amanzi. Benyamezele ubushushu obumandla, abanye benze umngcelele apha ukususela ngentsimbi yesine ekuseni kuba befuna amanzi. Ni sincede ngamanzi, siyasokola ngamanzi. Sinomama amaxhego namaxhegwazana angakwazi nohamba, afuna amanzi. Simile ukusuka ngoNovemba sifunana namanzi, asikwazi ufumana umuntu othi uzawuza namanzi okanye osixelela ukuthi sizawufumana amanzi ngolwesibini okanye ngolwesithathu. Ukulungisa oku umasipala kulindeleke kuba akhuphe isixa-mali esikhulu. We are sitting with a bill totaling more than 5 million just to fix and restore the plant into operation. So basically, as of yesterday, we were able to hand over the site to a contractor that is now busy with restoration work, so that at least in the next couple of days or in a week or 2 weeks' time, we'll have the plant fully operational, or some levels of capacity of the plant pumping water to the community. Umasipala uthi benza konke okusemandleni ukusebenzisa banako ukunceda abahlali. Abahlali bathi bakruqukile kukungabikho konxibelelwano komasipala. Kwalapha ezindabeni, usapho lwaseMntla Koloni lusamoka-mokana nentlungu yokubethwa konyana walo lizulu. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Usabukela Iindaba kwe-SABC 1, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukela sicela ucofe ulike, ze ukuba awukamcofi usubscribe, sibonga zawenze njalo. Makhe siphinde sitirhwaqu kwinqaku lethu eliphambili ngoba ubusuku i-African National Congress idibanisa iminyaka i-112 yasekwayo ngomso. Unobhala jikelele walo mbutho uthethe nabalandeli kunye namaxhasi balo mbutho kwiholo ledolophu iMtshinde eBarberton eMpumalanga. Ukuqhwesha kwebanjwa elisisidlwengu nombulali uThabo Bester kwiziko loluleko laseMangaung kutyholwa kuba kungoncedo lwamagosa eliziko. Kwanyanzela ukuba ipalamente ingenelele ngonobangela woluqhwesho. Kutyholwa kuba wasebenzisa umzimba otshileyo ukuncedisana nesi senzo. uBester neqabane lakhe uGqirha Nandipha Magudumana namanye amagosa bajamelene namatyala angokuncedisa oluqhwesho. Babuyele enkundleni kule nyanga, elijelo likrwaqula kuphando lwepalamente ngalomba. Iye yeva ukuba ukuqhwesha kukaBester kwakucingiwe kwaye kukho neempawu zokuba wancediswa ngamagosa akwa-G4S. Le nkampani yakwa-G4S yazama ukucacisa ngokuqhwesha kukaBester. We were unable to identify whether these two individuals are G4S staff members, Mangaung prison officials, or whether they were inmates. In actual fact, some of the things that you would have spoken to, they contradict one another. The times don't speak to each other. For me, it's pure lie.
Kodwa amanye amalungu asepalamente axelela isebe lezobulungisa ukuba isivumelwano sengqesho nenkampani ka-G4S masinqunyanyiswe. There's definitely something going on, and I think as a committee we do need to take strict recommendations after this. Ulamola wavuma ukuba waxelelwa ngo-Okthobha walo nyaka uphelileyo. Arun informed me that it appears to him this exceed probability or credence, but it's an investigation that is underway from themselves as JICs, but there is also investigation by both the South African Police Service and the Department of Correctional Services. Ngexesha ephendula imibuzo yamalungu asepalamente, uLamola wacela uxolo kumaxhoba kaBester, kodwa engavumi amakhwelo ukuba abeke phantsi intambo emsebenzini. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip epalamente. Usapho lonyana oneminyaka 18 eMntla-Koloni nobethwe wasweleka lizulu ngolwesihlanu lusamukana nokwethuka. Ulemukhangisile borho ngomnye wabasebenzi abathathu basefama ababulawe lizulu kweliphondo kule veki. Izulu lokuqala libe ngolwesithathu kwifama iBuckley West, nalapha abantu ababini baye basweleka, abahlanu basesibhedlele. Endaweni yokuvula unyaka ngovuyo zizivubeko kwelikhaya, usapho lukhwankqisekile kambe lunxunguphele. Umama kaSelebhorho uthi unyana wakhe ushiye ikhaya ngomvulo wokuqala ukusebenza kwifama. Kudlule nje iintsuku ezine wabanjwa emnxebeni ngelithi unyana wakhe uhlanzelwe liselwa. Ngoko nangoko intliziyo yakhe ibe lihlwili esithi kuya kumthabatha ixesha elide ukuxhamla uxolo ngelishwangusha lokushiywa ngunyana. Uthi ebengunyana wakhe usenyongweni wokuqala, kube ngamabona ndenzile ukumkhulisa, wayedla ngokumshiya nabazali ayokusebenza, kubuhlungu kungelulanga. Utata kaSelebhorho uthi ubomi bonyana wakhe bebusaqala, umbalule njengomntwana obenesimilo yaye enentshisakalo yokuphumelela kwizinto ezininzi. Uthi bekusafanele ayokhangela amadlelo aluhlaza, uyikhabe ibhekile esemncinci, ebeseniminyaka 18 kuphela, esebenza ngokuzijula ijacu, elilishwa libajemisele ngemijelo yengqondo bayohlala bemkhumbula unyana wabo. Umhlobo kaSelebhorho lingqina lokuqutyulwa kwakhe inqwelo yokufa uthe sadandathekile sesisehlo asibonileyo. Uthi umxelele uLemorhangu ukuba athi qha aphumle, kodwa yena wafuna ukusebenza kwakhona. Kwathi ngesaquphe kwaqala imvula neentudumo ezimandla. Bathe xa bebaleka emva kokuthabatha izixhobo, wabuza abanye abahlobo ngoLemorhangu kuba engamboni. Suka xa bebuyela entsimini bagagana nomzimba wakhe uthe gengelele sowehlukene nomphefumlo. Usapho luthi ubomi ngaphandle konyana wabo besele lithemba lokugxotha ikati eziko bubugxwayi bawo buza kubatsalisa nzima. Ukanti banethemba lokumngcwaba obesenyongweni kubo kule veki izayo ngomgqibelo xa imali edingekayo ithe yafumaneka kwangethuba. Imibhobho etshaywayo ebizwa ngokuba yiHubly-Bubbly ichazwa njengombulalo othe cwako obethe uninzi lwamaxhoba ngaphandle kweempawu zempilo enkenenkene. Abantu abaninzi abachazelwa kakuhle ngobungozi beHubly-Bubbly. Indoda eneminyaka engama-30 ubudala yaseMahikeng eMntla-Ntshona ishiyeke isilwela ubomi bayo kwigumbi labagula kakhulu isithuba seveki ezimbini emva kokuhlaselwa sisifo sokufa icala istroke esanyaniswa neengxaki ezibangelwa kukutshaya iHubly-Bubbly. Imibhobho etshaywayo iHubly-Bubbly edume kakubi nenxulunyaniswa ngokubanzi nabantu abasebenzisa yona njengabantu abapholileyo ngakumbi kwimisitho yolonwabo. Kodwa uGqirha Norman Mabothe uthi abantu abaninzi abanalo ulwazi ngobungozi bayo obunokubangela iimeko ezahlukeneyo zonyango eziquka iintlobo ezahlukeneyo zomhlaza. Hubly-Bubbly is more dangerous than cigarette in the long term run, because it can affect, it can cause oral problems, it can cause respiratory problems, can affect the heart, can affect the bladder.
Ubakangra Nkokwadi usanda kusinda kwimiphumo ebuhlungu yehablibabli. The nurses were telling me that I'm very lucky that I survived. Many of the habli smokers who came there, they couldn't survive because of, we are not aware that when you smoke, I wish that we had a habli so that I can demonstrate for you. There's water there. When you smoke, that water comes to your lungs. Even the smoke comes to your lungs. The smoke affects their lungs, then the water stays here. That's why I was full of blood and water here. Ngokutsho kwakhe oogqirha bamxelela ukuba abagula bekule meko yakhe abafane baphile. Oogqirha babongoza bonke abantu abatshayayo ukuba bafunde malunga neengozi zempilo, bahlale bejonga impilo yamalungu abo angaphakathi kuba uhlaselo lokusebenzisa oku kuhlala kusiza ngaphandle kophawu, ngamaxesha amaninzi kuyabulala. Ukapteni weBafana Bafana uRonwen Williams uthi apho babhalele khona njengabadlali kukudlulela ngaphaya kwesigaba se-quarter finals kwi-Africa Cup of Nations ezakubanjelwe e-Ivory Coast ukuqala ngalo Mgqibelo uzayo. iBafana Bafana yajika kwi-quarter finals kwi-AFCON edlulileyo. uWilliams uthi abadlali abafana naye babekho kwi-AFCON egqithileyo baza kwabelana ngamava nabadlali abaqalayo. iBafana Bafana idlimu ngamalungiselelo wayo etumente ye-AFCON eStellenbosch. Eliqela liya kule tumente libeleke amathemba elizwe nekulindleke lidlule kwisigaba sokuqala uGroup E oqulethe iNamibia, Tunisia neMali. Kunjalo asentungu amathemba iqela lesizwe kwenza phucukileyo kule tumente kodwa luqonda mhlophe mnqantsa elijamelene nawo. Can go a step further than the previous one. We went out in the last 8, so you know it's possible. You know, we need to dream high as a country, but we need to be realistic as well. You know, we haven't been part of the tournament for a very long time, so but I'm very happy to be part of this wonderful group that we've got now. We did well, certainly Tunisia in the World Cup. Mali is playing a kind of home game. It's near to the border of Mali, so yes, they will be very motivated, so it will not be easy. And then you have Namibia. Namibia is maybe the team that nobody expects, but we played against them a few months ago, and it's well organized. Williams uphakathi kwampondo zihlanjiwe kwiqela ndawonye noThemba Zwane kunye noPercy Tau. Kuza kuhamba indimende kambe ukwabelana kwabo ngamava nabadlali abatsha. It's just for myself and some of the players that were there at the previous AFCON, you know, to just share our experiences, because it does get tough. You know, having to play every 3-4 days, it's not easy. I think this AFCON is going to be one of the most competitive. It's going to be challenging, but I think we have a team that can compete. Kumdlalo wayo wokuqala kwitumente iBafana Bafana iza kudlala neMali ngomhla we-16 kuJanuwari. Umbutho weqakamba iCricket South Africa wabhebhethile amabango athi uphulukana nembaluleko wawo umdlalo ovavanyo kweli. Oku nanjengoko isandi inxalabo kubadlali nengcali ngokuya usihla umgangatho wemidlalo emide yeqakamba. Ethetha kwitumente yeqakamba yasezilalini ngumbela eHilltown eMpuma Koloni, umlawuli weCricket Pathways kwi-CSA uEdward Khoza uthi baza kugcina ukwizinga eliphezulu lomdlalo. Umdlalo othandwa kumazwe ngamazwe, kodwa kungokunje lo mdlalo uya utshintsha. Imidlalo efana ne-T20 yeyona inomtsalane kubathandi balo mdlalo, kodwa abasemagunyeni bathi loo nto ayithethi ukuba ezinye iintlobo zalo mdlalo ziyaphela. The issue of the SA20 is not the demise of any other formats. It's just purely for diversifying revenue to make sure that we can solidify and build sound structures in the country. So I think sometimes I do understand that because of lesser test cricket being played, people think that certain things have been prioritized. Aba badlali basakhulayo banomnqweno wokudlalela uMzantsi Afrika ngenye imini. Bathi bonwabela zonke iintlobo zeqakamba. Thina silulutsha sifunda into ezininzi xa sisidlala i-chest, because chest uyafunda xesha uba mawulithathe xa ufike elantuzweni wicketini, and i-test match ndicinga uba iluncedo kuthi. Thanda udlala i-50 over game ngoba i-50 over game
Ezabhola zi-300 funeka sizifacile, funekile sizidlale zonke and sifuneka sisete i-total kuzokwazi uchase lo team bandi bhetha kuqala. Le tumente kaNgumbela ineminyaka engama-34 yasekwayo. Injongo yayo kukukhwebula ulutsha kwizinto ezigwenxa, ikwalilo neqonga lokubonakalisa izakhono. Ndinguluba balodada kwiindaba ze-SABC eHilltown. Sibulela mawethu ngokusibeleka indlebe, sinikhumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu. Busuku benzolo.